rong pulai kesiri salai mani dul jatrani salba hore seba khai murai kau lagi ni murah kau tak khai dulu Sima sarana pensanai. kau Sini yang Debela pasanai. oh tini tama ang sini kukul moni ni gamong thung sayang thung anando puti joto phunung nai saya hamia bo phunung nai saya hamia jodi phunung jangna seleka ani kukul moni parani tapu kurok saya ang mani video phunung jangna seleka saya tangdi ang ani okorang thung sarayang thung ani saksalang thung joto ni yakuro ang khulumo saya kebo tangdi moni kele anando khei nijini buri basabai gam kurmuni kele ke tangai soi chai tong ni kebo saya tangdi saya ni video upload rojona selekai saya tangdi hambai ang jotona hambai marogani ti prasarana jotona hambai video khai lagano mukhai sini ta khukuni ram no rong phulna bagai nai singjalai tong nai di bo khejiri sago khejiri sama nai singjalai tong rong phulna bagai bo tabok tini sapung ni chai tong ne ha ana tamong ha ko sai ada konda se tem ro ho suka sotai full line nai singjak nai di suka sotai full line aje phulna ro khai bi bai no burai tong khai di suka sotai full line lama kari kha ana phayam se ada konda tem dung the Ano ta mo tiba tanang mati ko pula hime jang bono. Kes phalai bele. Jawa ko. Puji manja ka. Tem kakak ngai. Jadi sabinya nang lihat deh. Tem ro man tem manja kai. Mal pusa. Kono mal ko koi. Ôi ông ấy bố bố khám ta khám hẹn phải ô hồi này bố giặt giặt phát giặt này còn như vậy ô hồi này bố giặt giặt thì giặt Khejir sai tong mani आधा घंटा टाइम रो जाके kai पैसा हा रे टाइम पैसे न खिचरी बिनी खिचरी माइरांग मिले नाइ बि खिचरी माइरांग नरे से बफुल जासी मकर हा ani khapangni tibara sarang no ang ani video khaimani kok samani basaya hamiang khai ana kisama prosa baidi kai ani kupul mani parani video gamung thung sayang thung nainani kai ani channel le kurung tingdi ani khapang tibara sarak hambai nok ani channel no support khaimani bagai birat birka hambai marogo nini nai thung khang no pali pulir wana khaidi nang buganawo bisma kolei musana tom thong na taya hol phai di chung holi thang lai na tom thong nai ru chanai phai di chung pali Tuni ka dul punima din rồi cho mà sẽ dul punima những cái nó có tai hình mông nay puja khai li yo dul punima din Dah kita teng sarai. một số xét đi ai đi vào gói khăm khéo khai li đừng có rong khai li yo rong khai li yo trên này trong pha đi ông thô bà đó món gì pha cũng gì cũng ông thô cũng cái rong khai la anh đi vào cái sạp
kasih baik kalau ki oi rong sulai oi lagi putih anu kaya cuy kai Bokai misa sagai, buat kekelahan awan buat kokong banyak. oi yau lại không lấy củi dạ khi tuyên tao đi nó cái gì á khi thật thì phải gặp là Sini dul puni madin, Oh. kicil calayo. Masih tu mau sigari. Ini parang sigari.